Cecily. Gott við sér þegar við erum með miðnætti. Planet Earth. Þeir eru lengur búin að sjá þetta held ég. Það tala bara um verðina, lífiðina.
alveg um drauma. Það vitindi bara, þú veist alveg að þú ert að gera vitlust. Þetta hann þátt sér þú, kvíðum það. Syngu nákvæða sem ég að segja, það bara það eru möll eitt. Það sem það getur ekki verið að vísa flóta út í burtu, Sigrið, þú veist þetta. Ég er talað Sigrið í sjálfstæðis, mamma bara, ég bara alveg búin að vissa allt af alltaf Sigrið, ég veit hvað Sigrið, hvað er. Sjálf að ég átt að segja neðan og svo bara núna bara ég skildi það vel sko, ég sá að það og hún svaraði, já, hvað með börn mörgum þessis? Það bara, ég bara, þú hjálpum þeim bara líka þú veist að, ef við hjálpum þessum það eru bara að hjálpa fullt af fólki er það ekki bara góð þá líður okkur bara betur og betur því við fleiri sem hún hjálpum Heyrið það, því fleiri sem hjálpum, þeir líf betra á okkur eftir að líða, segir þau því, í sjálfstæðum.